Di salariering, e parti kaminda ku sigur pa nos ta importante, e plafòn en bèrdat ta 38, kaminda ku bo no ta krese mas den e salario, no. E ta un punto di diskushon importante den e parti di herstructurering. Hopi persona ta bisa ku nos no mester bai inventá e wiel, ta hopi rapòrt tawata tin a ser lagá atras, pero entretanto ta hopi aña ta pasa. Ke men bo mester keda evaluá kiko ta e mihó choice. Bo ta haña atrobe e gruponan ta kambia, no? E dinámika ta kambia den kuanto dosente ta esunnan ku ta start, esunnan ku tin e, bo ta bisa ku a yega e 38 kaba i bo tin esunnan un poko mas grandi. Sigur tur e puntonan aki ta bai ser evaluá i nos a komprondé ku nan ta trahando bastante, bo ta bisa, intensivo ariba e tópiko aki. Sigur tambe nos a puntra den e presupuesto supletorio tokante esaki, es mas, tabata tin un moshon i lokual ku e minister a kontestá ariba e punto aki ta ku e ta bezig i ku nan ta bai implement'é aki, dus nan tin ku aloká fondo pa kuminsá implement'é. Pero e manera ku nan ta bai implement'é, esei nos ta wardando na e momentonan aki, pasobra nos kier wak tambe a korto plaso kiko por hasi. Pa lokual ta trata tabatin diferente otro moshonnan tambe ku ta relatá riba e plafònt akinan, pero nan kier trat'el holistikamente. Dus di parti di gobièrnu nan kier wak no kuminsá no solamente e plafòn, pasobra ora bo kuminsá ku esaki komo tussenoplossing bo tin ku wak ku e tin efekto riba e otronan tambe. Ke men nos ta dunando espasio pa e tópiko aki i nos lo sigui i mi persona tambe sigur ku si tokante e parti di herstructurering di salario.